One, you see that one there, she's in the wood. She's not moving. You see? Oops. She's gone. Can you hear the noise? I love that noise. It's cute. Ah, vous en avez une? Vous en avez? Oui, oui. Ah, je peux filmer parce que je fais une vidéo en fait. Ah. Here is a man who has found some frogs in the bucket and he's going to put them into the pond. You see? Il y en a 3 là. Oui. Waouh, moi j'en ai vu une dans le tunnel. Ah oui. Ah. Ça va? Ouais, merci. Moi j'aimerais bien en trouver mais j'en trouve pas. Oui, mais... Elles étaient sur la face au milieu de la route. Elles étaient sur la route? Oui. C'était 3. Vous êtes à Natagora?